Zašto? Misteriozo se boji da će Blufonci otkriti njegovu tajnu. Tajnu velike moći. Zar nema više prijatelja? Svanuo je lijep dan nad Blufonijom. Sunce grije hladni sivi kamen Misteriozovog dvorca. Ptice pozdravljaju jutro svojom pjesmom. Tužni pas čuvar dvorca mirno spava. Kad je ovakav dan, što bi moglo krenuti naopako? Tako je. Ajde, sruši ga na zemlju. Prekrasno. O, ludo. Volim zvuk kad drvo pada. Ta buka i lomljava su melem za moje uši. Drveće, čemu uopće služi? Stići mi se s puta, buhonovšče jedan. Vraćam se u krevet. Nije on nikakav prijatelj, ne daje ni kosti. Velim vam ja pasio to život i da znate svega mi je dosta. Možda će šumska bića biti moji prijatelji. Da, ne vjeruju mi. Misle da volim raditi za Misterioza. Ne vjeruju mi da samo slušam njegove naredbe. Kad bi mi samo oni povjerovali, možda bi postao njihov prijatelj. Samo da izmudrijam kako bi ja to mogao sa prijateljima. Prijatelji, da. Nazvao sam ovaj sastanak jer stvari su loše krenule. Dok ovo pričam, one naprave užurbano uništavaju našu najljepšu jedinu šumu. Vile i buldožeri ruše naša lijepa, velika, stočna zelena stabla. Evo ovdje još jedno. Ej, Dok, ako ovako nastave rušiti stabla, pa gdje ćemo mi onda stići? A gdje smo uopće bili? U neprilici smo. Moramo u akciju. Da, moramo brzo nešto učiniti. Napad! Prenesi Misteriozo! Idemo! Napad! Ko će sa mnom na dvorac u borbu s Misteriozom? Ko će sa mnom na dvorac? Luka! Ja? Pa, razmislimo malo o tome, Boro. Moramo li se baš toliko žuriti? Hoću reći, stari Misteriozo i nije možda baš toliki veliki olov, ha? Mislim, treba i njega malo shvatiti. Mislim, dečko se samo žuri sa svojom velikom modernizacijom, zar ne? Ja ne vjerujem svojim starim ušima. O što to govoriš, Luka? Misteriozo je hulja. Želi nas sve istjerati iz šume zajedno, uključujući tebe. Pa da, tako je. Ali kad iskrči šumu, možda će nam ponuditi da živimo negdje drugdje. Ej, novi stan! Čekaj, pa čili si ti zapravo stvarni, Luka? Mi moramo učiniti nešto prije nego bude prekasno. Meni se baš ne da biti sivolina za hamburger. Predlažem da izmislimo neki stvarno dobar plan. I to vrijedi i za tebe, Luka. I to mi je neki stav. Mene je stvarno zbunio. Životinjska sramota. Onda idemo, ne? Ajde, bok, Luka! Ako me nećete za prijatelja, onda je to kraj našem prijateljstvu i to zauvijek. Vi gubite, a ne ja. Da znate, meni je i samom dobro. Zapravo, bilo mi vas je dosta škvadro životinja. Zapravo, kad bolje razmislim, bilo mi to je dosta Misteriozo. Više me nećeš gnjaviti. Nisam dobar, a? Što ćeš misliti kada se sutra probudiš, a tvojih dragocjenih kuća više ne bude, ani mene? To me to škaklja. Dosta.
Skoro sam pretilio, samo da se ova mrcina ne miče. Stane. Još samo malo, još samo. Imam ih! Kada ih odnesem blufoncima u šumu, dočekat će me raširenih ruku. Baš sam ja stari lukavac. Sad ću si naći pravog, pravcatog prijatelja. Naći ću si pravog prijatelja. Ako me oni tupalci ne cijene, znam ja nekog tko hoće. Ponudit ću usluge misteriozu. Baš tako, da. Siguran sam da će biti presretan da mu budem prijatelj. Kako čudan san sam upravo sanjao. Izgledao je kao stvarnost. Ključevi moji nestali su. Opljačkan sam dok sam spavao. Neki pogani zlobni lopov ukrao mi je ključeve za 17 zaključanih vrata što čuvaju moju dragu tajnu, moju tajnu. Ukrašće mi tajnu, pomozite mi, tužni. Gdje je taj nesretni pas? Nema ga. Nestao je s mojim ključevima. Limeni, gdje si? Zvali ste, ser. Nadam se da je hitno jer sam upravo punio svoje baterije. Naravno da je hitno, ti tranzistorizirana kanto. Nestali su moji ključevi, a i tužni. Sigurno ih je ukrao i pobjegao. Pobjegao je sigurno u šumu. Najvjerojatnije, ser. No, ako je to sve, vratio bih se čišćenju svojih čipova. Nećeš. Slušaj me i točno učini što kažem, inače ću te isključiti. Potpuno zaustavi sječu šume i idi tamo da nađeš ključeve. I ne vraćaj mi se bez njih. Vrlo dobro, ser. Je li to sve? Ne. Potrudi se i nađi mi novog psa čuvara. No, što stojiš kao zahržali željezni stup? Na posao! Dobit ću kratki spoj od ove jurnjave. Siguran sam u to. Sada treba samo pokucati i potražiti posao kod misterioza. Što on misli? Gdje u Blufoniji da nađem novog psa čuvara? Novog psa čuvara? Pa evo ga, upravo pred vratima. Pas čuvar. Zapravo ja sam lisac, ali pustimo to. Ne puštam te nikamo. Samo ti uđi, bez obzira tko si. Zapravo si već ušao. Tražim posao kod gospodina misterioza. Sasvim slučajno znam da ima jedno slobodno radno mjesto. Mislim da će ti savršeno odgovarati. Napokon slobodan, živjet ću kao pravi pas, pravi praškosti bez mlijeka, samo kosti, od same pomisli mi cure sline. Ej, kad blufoncima dam ključeve od misteriozove tajne, obasut će me kostima. Oj, to će biti sjajno, samo kosti. Čekaj malo, moram biti strašno lukav. Zakopat ću ključeve. Ako životinje ne budu baš prijateljski raspoložene, onda imam nešto za pregovore. Kao što ste naredili, ser, doveo sam gotovo novog psa čuvara. Je li to sve, ser? Stani malo, ti ovo nazivaš psom. Više mi liči na nekakvog ofucanog jadnog lišća. No, što si ti zapravo? On je fox terrier, po ujakovoj strani. Zar ne zna govoriti?
A kako će, na primjer, onda podići uzbunu ako samo mumija? Morate biti zahvalni, ser. Ne znate kako sam se namučio dok nisam pronašao psa sa pedigreom. Meni izgleda tako jadno, kao da ga je netko natezao preko praga. Dobro, vidjet ćemo. Kasnije ću mu objasniti njegove dužnosti. Vrati se ti, mehanizirana muho. Kao prvo, uzmi detektor za metal i gubi se u šumu da pronađeš moje ključeve. Mislim da će taj detektor prvo pronaći mene, ser. Misteriozo i ne zna kakvog je čuvara izgubio mojim odlaskom. Uzmi,